atu I lau whaasaunga Samoa le nei tūlau le afiafi. Le aso lua spulma le 5 o Novemba lua afe lua 5. Whamalo ngā lulu le nei aso. Whamalo foi. Ia I lātou I nei whanau I tapua inga. Ina wanganga I fafo I le lao le nei aso I tūte mawhaiva sa whianga iai. Nei whanau ia oa onga ka lo whae. Ia mis foi tapua inga mamalu au na le atua. Le au sina I tupu mai o so tātou atunu o Samoa. Mātunu o mamau. Malo le ngā lulu malo foi le tapua. Maota o Samoa malana au nanga masani e tu sa o atu nei. I Samoa nei, I le nganga whaaloalo e whaafeiloa I atua I sunga I au na tofia le atua I so se whata tapua ai. Po I lau sunga I le whaafea ngai ngal Maota Samoa Viiga o le atua Reverend e sau asora. Viena le anama le whale tua ia o pulasi. Sunga le toi ino le kalesi ala mo sato I fuata ina Reverend tele tausanga pino no. Tai fo I tapua inga mamalu le sunga le toi ina malolo pensione ia tavita Roma. Ma le whale tua ia tailua Roma. Ia mes fo I le mawalunga o au na le atua mana I o lātou whale tua. I le tamama lolo man malo ia Reverend muli anga tele soti ma potofo sunga le epikopo ia sianaba te vita kio sianaba ma Jacinta ia mes fo I pasta ainu muli anga mi saba inaya masai peti ia mes fo I pa ia ahinga matama tama mainga malu le usonga pule matumua I tu au ma lata wa inga le tai ma le va au fonoti se fo tapua inga se tatou moto mai sa I asua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa lua. Le a fio whaatui to whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole mo te sa whamalo lava le ngā lulue malo le tapua I le nei aso. Whamalo fo le tapua inga le au mamalo sa tatou malo whapelepele o Samoa. Ila na fionga le tui a ana tui ma le I whano vale toa so a lau vi le lua malo masiofo. Fo ila fionga tai sili le crunchy fo Papua New Guinea sunga le apostolo fo mai il tula fono fo mai il porkiki a il fo mai fo il tamau a inga tai o le vaenga fa fai pui ia tawa tangata Samoa sunga tuila epa a welua fatia lofa lupe soli ai lo fianga lo malemana na yoti ai ono doctor sa ilele maliele nga oi mal faltua ia Chile ma lo lava nga lua lo fionga tai sili ia e wha malo fo I tapua I lawa fionga I faltua. Chile, professor le tō whamanino ai o le fōma I o le tamau a inga fionga le komiti tū mau o le kālesia metutisi. Sunga le whailaunga wha maoni o le tala lelei. Le whaiaonga sini o le University of Samoa, Professor Dr. Afualo luanga lau wha amoe tauloa manu wūtsa lele tui tolovaa. Ma le whaletua ia Rosemary. Wha malo la mga lue neia so lau fionga le professor. Ia e wha malo fo I tau le tapua I lau fionga le whaletua Rosemary. Ia me se le mafuta mai o le wha salauta o le ainga sa atunu mafono. Le fionga le sa o ia leota suatele. Le fionga fo ia fui maono manu sendi tu fele. Ma le whaletua le susunga le papadi I tele sua Vivian Perfem tu fele. Manuia fo ia tafaonga mwhai ngā malo longa le malo tele o Amerika. Ma wai fo I sesi whaasiri ngā malo si mo o lua mātua. Ia e mori fo I wha malo I le fionga I le superhero nei porkalame le fionga I le li whaipule. O le itu malo whale ata tolu. Lau talainga le ala le pule. Ia a o le fionga fo I afe pule a I matawheo tupu ola. Tu au pepe le ala manua le ala le auloto rimoni a iafi ma le whaletua ia Sharon. Wha malo fo I whaaftaitele lava mo ne iafi Sharon. Manuia fo I le atua I ngā aluenga. Le polofesa o le soifua malolo ina Dr. le usa to le fua tupa I sa mautake na seri malfaltua wha malo lava ngā alulue. Ia me se le fionga ia lilo mai ava fo tua manu malfaltua ia Baby Fretten ma le no fua halo. Mai Hawaii halo lava le ngalue le ne yaso. Halo fo I tapua I Baby le fionga le falitua ia Molly Buiniko la wofo. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma Maria. Fionga ia le manu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le no fuaalu mai melepone. Tupa ia le vaidiringi mau mua nanu ma Marina ma no fuaalu. Fo ile a fionga i le sao whetalai a salapi na ti ma le
no foalo whaamanuia tele le atua ia tau pisinisi o lo ngā lulu e ai. Ia e meise o tupu mai e o se o tātou watu nuu inai ta māma tina mātutua whaamalo lava ia te o tau uma. Ia e whaamalulu watu. Watu waina a mata tātou pokalame ne ia fiafi ia ona sa iai fo inai tuatuangia ile a fiafi nei. Ia ai whaamalo lea fo ua tātou whelua i pei ona masani ai. Le ai fo i se tātou pokalame ana po pei ona tauina atu fo i ia. Fola ina atu fo i ia o po ana po ia sa tawai o na fio mai ia le fionga i le li fai pule le fionga le talenga ia va e lua centenary sa mau ia mo sana saunoanga fo ia mes fo i whamanianga ma whaaftaia fo i le malo le atunu ia ona o le tapua inga o lana whamasinonga sa iai ia ai peitai ia o ana nafi ke ia ua pe mai le tatou el tise pe mai lava le el tise le postaimi po le tao o le fa ia masausaua ia lea o le pe alua ia faku a koe ola mai ia wa tale ipa fai astu ai mo tatou uma ia ai ui lea o tatou toi wheiloa i nei tūla o le fiafi le vi inga lea o le atua tatou te fia faatasi ai ona o le alofa fai pe o le atua mo tatou. Ua le manei minu te wate ai nei lei tu laiva i Samoa nei. Le Viiga o le atua sa tāpena ina. Ele e ka au fai pese e ka le sia mai taufusi. Pe o na o tau sila ma mai moa mai hai. Ia lea fo i watatou iai fo i le vaitau. Ia o le tāpena penanga mo le kirisimasi. A Sofia Fia o kirisimasi. Ia. Mori mai le anganga o le kirisimasi loto mawhina ngaro le mamaro sa tātou atunu e ala i pesenga ma Viiga o le kirisimasi pe ona o tau whaafonga mai ai. Lunga le mātou apio fōlinga whaafeiloa i mai whine aso koloa ma lo lava. Ma lo nga lue le nei aso. Les fo i apo i ma misi pati wha ma lo lava. Vai o le alofa a le ifi ma futa mai pango ma lo. Loisa ngato wha ma lo lava ngā lulue. Junior moli wha ma lo lava ni nei tūlau le fiafia mes fo i eli tau. Ia ma lo lava ngā lue uso. Pea fo i Stevie upati ma lo ngā lue. Pea fo i a naila mane ai lao wha ma lo lava
E vila selomona whaatai mafuta mai, pia fo ia keneti upeli, sunga le epikopo ia sianava te vita ki o sianava, mafuta mai Wellington, e malo lava le ngā lulue, pia fo ia nonu pusa loa wha malo, le whalitua ia vai au ma wawele se mafuta mai i Melbourne, malo whaatai, Vitolina Petronila taefu whaatai mafuta mai, pia fo ia afi mōli pusa aisa, ia wafa malo lava le mafuta mai, peka lau wau, malo mafuta mai, pio timu whaatai, me sile sunga ia le autopu e raupena moa, Ollis Towers, pia fo itu ia lamu, lotu manu lotu, whaatai mafuta mai au kilani i New Zealand, ia Henny Welese, pia fo ia Teresa Kunet, Punimata, whaatai mafuta mai to oa mātaio. Ia vi ia lava le alii. Pea fo ia tive tuilimu whaatai malo lava fo ile on sa ine ia. So Lori Periel. Lori Perry Ariel malo whaatai mafuta mai. Josa Leao whaatai. Ia malo lava ia aso mata afa lea fo mafuta mai nei tūlau le fiafi. Pea fo i lungia lafi so anai. Whaatai lava le mafuta mai ia te otou. Lea fo ua mafuta atu fo i ma lea fionga ni tapa au whaasina ia to lea fo. Ngā whaaloalo e wha malo fo i nei aso i lawa fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tō mālo, le na tu ina tu ia iao le tōnu mai pēr, whaurulunga le ainga mālo si man fo i lau futalainga i le la ulo le taulau niu, ia ai o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill Sini, wha mālo lava le. Ono sa inei aso vevela to le afo? Mālo forso i fua malangi manuia, e ne whai tu lao le fiafi, e wa lifo le lado na tau fiafi hai nuu, mo le le whaftai le Atua, Oliver tuas fam talangan mamalu le tunu mono fatulau le fia nga pa ia tato maftanga le nia fiafi pa Yesu le nga fia mo le vanu fe tato po kalambi yu lava na le moa se vanu le aso na nafi ia ono tulanga le malo fia ia le aso nafi yu to fo tato tunu i de mai masani o le pe le power ia si pe vola le power pe fo pe sone na si afai tu la ia wa pe le power fa lima ono fitu Valu iwa tuitia lima ia finali tula. Te per fa pe lima tau sanga o ia. Se ia no faia tato tunu tau tuna le power le tunu. Nanga ta ua mo tanga ta matu tua. Ia tu langa na ana fia ni mo to fa no lava. Le ngata fa no wole fin fa tonu ina po kala me male fia mo putasio le meton. Tamal malo e sunga ia ba dua centenary Sama. Ia wale mo se vanoa e tana noa tuli taman malo. Ia ro malanga taman malo i sa vai le me mo lenga mo le pawa. Ia se tatua nā lau whinga renga malo. Ia tatua nā ia tō motou a ngā venga. Ia ro whangia wale se tupeta mai e se whai se fufuanga. Oka se vevela to le afoa. Ka ke le loa pe whawhea i nei ta māma tina mātua. Vevela lea o le ai se ili ia o koe su e mai ia le alo fo i le whao ngā i le aso nafi. O te le loa po ngā whea atoa sa na pe ia al mātou lava ia tūlangi nei pitonu u lea mātou teno fwai oka ua ki le elpong tā. Ele ngata nai nu. Papea ta itaia. Aia pel pawa pel e maruru. Ia no mo fofona te mele i a menga li e se pawa. O le mera metas. Ia ti tantonu ia se fautuanga. Tato umalava ia awa na pel pawa. I da ele me tato ti mafai na fai. Pa me fai tato faia. Ia. To e kala nunga fa malam. Ia. Magari a pel pawa fai o vela. Ia o ke mi konga le pel pawa. Porque minha a Microsoft vai dar uma aula ainda. É o pongsa. O pongsa. É, moli foi famalo nia so e la tau sanga lulue. I so se matata i Samoa nei fa pe foi New Zealand, Australia, America. Me se lava i Samoa nei so tata watu no fa pele.
so se tata sa whengai ai o le au whai ngā luenga fo i lea le malo ia me se fo i au whai ngā luenga a pisinisi a tu maoti ia me se fo i o whamasino ia me se fo i o malato fo i a pito la a ia whapena fo i malu o le malo o e o lo pui pui a le saunga le mu ngata fo i malo ia o lato fo i a lea e ngā lue leo leo pō a to le foa iai fo i tato tene ia e se tala ulu whionga whaitua ia whamalo lava ngā lue ia te o tau ia o nai fo mai a tatonu ia o manawa isi ala lava ngā lue fo isi nei tu la ria lava tau ngā lue ngā whamalo le ngā lue ia me se fo i ia nai whaia onga ia lea fo i tui titi lava i le ai a fo i ngā lue ngā whalea o onga nei fo i tau sanga ia mori atu whamalo ia te o tau umalava. Ia, ai me se la ia le tapua i ngā mamalu, mātua i Maota Malawa. Ia o le au kuisea, ia whapea fo i le au whaiwhaiva. Ia o le au waisi whaiva to le fo. Ia me se fo i le, ia ngā, ai me se fo i la le au whaiwhatoanga. Ia kele o maukengi, o kalo, o whai, o kukama. Oka, a le mea le i ai ruma le awala ai o kaskaunga ka whewhesi ngei kama i aku ai korus fuka la e le lava i se a inga ko a kele. Ia wha malo lava i a te o tō ngā lulue au whai whaatoanga ia u wha malo fo i wa mea i ngō le kele o le mea o le a boka o le piwi e po a ea isi mea ngā ola. O le mea iai nu. Le ia leo batu leo wala whawhengo fie. O le matua tango tāru sui whanga. O te le ropa lea me te le whine le whatalo whato plebisite a keri. A me whaite whai moana ono warima Maria. Lua tasi fitu lua. O post code ia mato i Australia i wa mai. Ia whapena fhoi. Ia mnatu wasenga. Whina le no whapena whatalo whamai. O le mea mo iai nu. Tango tāru sui whanga. Le sa ta fo imene sa ta ofi tari fa lo alo le te tatu superhero mal fatua te roinu ona wana ta la te ma yo stari o te ne mala malama o matua le mala malama por esse se awala en fai fa mtalaina pa la va me tona fai la pata i pele tu ya o le matua tanga ta la va me o tu sal melo te roinu le ni tu petangata Nei se tupe. Ia, nā whioa i lawa te tongi nei tā wale whioa i ei. A se upuri wharo loha. Ia, e te tate li whai atu wa te te vai e asu umma. Pau lawa le mea, ia, tātou i alo nofo i whafo. Whamatiwa ina tātou tonu nei a walo tau tāsoi whanga. Ia, alo whangia nei ainga Samoa. Se te kismasi. Lafo mane se leni, lango le mea lena mutupu. Ia, elen whainto e suia. Lei whai se vai atu tu lango leni. Pau le mea la patai, mai e lo ola. A vei te loa ola, ia e te loa whoioti. O tu langa na ulwei tātou te mina inu. A vai e te loa whailo wolanga, e umbi lava. Ia o te rem whaino whamtaraina inu. A lewa o loa, tau tāsoi whanga lewa rata kismasi inu mar whanaf. Malo, ia o talatu na, whamalo na, ia ai. E o ele tustusi mai ele, whapea mai ele, se mawhi au whai ngā malo vai. Ke lele mawhi au. O ma ua fo i o tangata Samoa e le nkangaka Afrika po nkangaka mbeli a se. Whai wa leila la ue vanga mai ngei po. Ewa whakangaka makua. Whaaru le wa aloa inu whamare mole. E le mo mia tangata whapena. Ewa whakangaka makua. Le whamatala ni me le tupu. E le tau aso foi to le whomai nu o le wawa ai matam tintinu iai. A watu le tala ne tatua ainga i Samoa. Ia alofa mene e tatua ainga. E tau tāso i whuanga. E matua tangata ainu. E lewa iai e. Wa makukal mau kengi ai ngā ile e kukal mau kengi ai ngā ile isalaer le ai nu lo lava koko na ai ni ai pa me lo tau loi ni o tau over ngoi o tangata i fatua mai sai e atu nei nei finale nei tatu foia nei tatu foia pana tu lo lava ia nei tamari fo lo va penanta tu e atu tatu fatuanga ai foi mai fa so o ngā oia fa ngā va fa so o fai koko i lisi ai o
aku dia mena le tai dua so mau ka mi ka koko ma. Ia o le mea fo i lea le iai whaafonga mai ona i ainga o lo o New Zealand, ma Australia, ma Amerika. Ia alofa mai nei o tau ainga i Samoa. Lafo mai fo i nei ia nei. Nei sua se leni nei tau a. O wā fo i le whātau o singa vai moa fo i le. O wa o le moa lava lea e. Ai ai la le ainga ai mamoe ia ainga la nga ku ai le whakoanga mamoe ia ai ia o le whi ka ke mawa ai mamoe nei se o ke kamani mau o kula pa whakoa ua aingi mamoe ua siringa pā o le te no mai mamoe o lai nupo le te tālu no mai mamoe mamoe ola ke loe o te mana tua tara ne whamatara le whiunga le le whiunga ia mo signolo o mai role o na sual pofi. A mai role o pofi. Ia, o tangi asi ta mai onga pofi. A mai al pofi. Mai role piki a pofi, me rua pita na mai mol mal pofi a de fionga de aki kopo. Ia te tira foi le aki kopo le pofi. Fango ngo foi si pofi. O mai role sawara tavan, ia tau no mai role le aso titila tu le aki kopo. Ya, fango si pofi. Ya, ayang ang fanga kangi pofi kangi ya. Si tama na ang pofi. Sa mon mawinasa madingi ya. Ifo ina ono no fa siya na pofi. Mon mafanga vina na tutana no tau ta so ifo. Sini le fianga le oi le sofa pofi. Pame o supo. Wa kini fango. Wa kini fango ngot pofi. Ya, sa role le akipo pa ni misali ntai ya. Pa me le akipo. Vam tala le fianga le akipo. Ya Moses. Te ia fa mai o mal misi sa o no waru le to fa fo i pofi. Wa mana tu ele la au tu fa le e ka musika. Fa fia pofi. Ele ai en ku wal pofi le tautar. Ya ko ka ngol kadinga. Ia da visita la vinga ele hai ya mai loa o mal misi sa de o to hanu e to fa foi pofi ke lo ko le fo al far vela o le lotul me la e fai mai le sa no ga patel ana fa pela ele se lotu mangu ke fa ya le fiora le aki pikopo e talo fai si povi talo fai tau le amare povi Tano fai le fiora le aki e pikopo mal povi. Dai se no. Ano te fenga ram talanga. Ia wale dei mai tamana ka kala le me vene le wal povi. Le mai ale no wal povi. Ia ale to fa fo ile le tamane nei. O no sa loto povi. Wa kiri ai ga fa go le povi ka o mai go le go povi o supo. Mai go va per povi ia la kai bia supo. Te doa. Ma te rifal povi e mai e o siel tau langa. Ia, talo mai ora al povi. E le o tembe o siel tau langa al povi. O fa no nor povi. E fa pena u martu langa de sa mor temine no. Wala ka mer kismasi. Wa fa u tangat. Wa fa u tangat. Ta ile fa fa u al povi. Petu tu sa mal fa u tangat. Lana fa u tangat. E ni mena tu. Mo le fia. Le ngata le do povi o longa ingoa le fa ingoa o supo. Al ma fo fa tangata temine. Le fa no no tangata e fa fona mai fa sere. Ma no fa pene le o to fia di aso E pene o bo na la lo ia le wa se la wa so E ma to di fo yo le fio te sile fa mo me fino va venga e to fa tali kisbasi ke fa no como osso le ia so ia tato vo fa no ai o no ia ma lo lava su popovi ia o le aso na la da ma ti e tuai ma to ti e tuai ma to ai ma to ti e tuai le tai oi fale fa masino le aso na fie e avatu ia le e ave fo mo me a fa sinonga fo i o fa no maswafa fa sinonga na pisi ya le fionga te pa fa sina ya tole fo ya o la tuale wa wo te tavale mo fa tantali ya tole fo e wa tu malona tali e avatu la pe pai ori
tala tustusia i o a tasanga i le ofisa ia malo tilo atu i lunga i fonga fale lua lea e fai mai ai ia whaamasinonga fo i e mawalunga ma whaamasinonga mawalalo ia o le si tu o whaamasinonga mawalunga o le si tu o whaamasinonga fo i lea whaitu malo la la titilo atu ia la ko ke le mai ai a si vaenga fo i sia e fai la tau whaamasinonga le whaawau whaninga o whaamasinonga fo i la so la na nafi sa fai ai le tautalanga saunoanga muli le loio leo loia le tula i mo leo so nafi ia na mana ia fo i titilo atu fo i le whaasalau mai fo i o saunoanga le loia leo le so nafi ia o lawa pai fo i lana saunoanga fo i le ai lava matotoe moli maua leo ia mauti noa ia o le soli ngatu la fono lava ia sa fai la tau ia na molia ai walava ia maua leo mauti noa fa mauti noa ina ai ia la tau soli ngatu la fono le yo ina o la tau soli ngatu la fono sa fai ia na tau sila fia uma lava ia o le fa masinonga o le faufaunga le ana tua ina ai le fionga ina i fai pule ia le ala i le pule rimoni ai afi ia e ilato ia o ia le na maliwai stamasia wa tausa ilia pea le na maliwai ia ole fa matalanga na le na au mai le na fai nafi le fionga ile loia e mai tai ile fo ia le ngafo le e fiangai ma loia leo ia mato atu ia kikiro kwai fo i la autostala i o to mai ai ia mai la to lava na tapua ia no fale ta vale ia mato to fo i mai ai mato we le so na ia ai o le aso la le nei ia o le aso nei sa fai ai le fa matalanga fo i pol saunoanga muli a loia ia o le o lo tula i malato la mai o lo molia e o lo molia ia da nei la sa fai ai la ia fa matalanga ia e pui ai fo i la to o molia taulia fo ia o fa masnonga le ia le ai ni mo ni maua si vaenga si e to ono le na molia o le o tu o malava le fai ba pili ya pili io le ala na o pili o disi pili o a disi pili o le ala na sa do mo ni molia ia nei pili ia wala vale le tau pui mai fo i ma tau sefe ina mai o la tau na molia i le fo i fau nga makaukia le fa le kongunga ia o le talatu la na o le ala wa muta i le aso le nei ia ai o le aso lua la februari a taulia ia to aono i la tau ia wa molia le ala o le a fio le tamaitai fa masino ia e fai la na tusinga o fai unga ia ini fa salanga fo i tatau mo i la tau to aono ia wa molia nei i le fa masinonga ia amata tuan tai ao na faile fai unga le fionga tamaitai fa masino ia se ia pa ia le aso lua o februari ia o le aso la na o le afofonga ina mai ai le fai unga o le fa masinonga o fai nei ia fa masinonga o fai nei o le watua ia ai ia le fai pule o le to malo fa le ata tolu le fetalenga ia le ala i le pule rimoni ai afi ia esi vaenga sia ia o le fa matalanga atu na ia te oto tamati na ia e mais foi au na le tua ia matupu mai o le Maota Samoa ingo le atua ia o tulanga na sa fai le aso nafi bale nei aso ia o le tulanga na wo ia le fa masinonga wale mana tatou fia fa longo po le ase unga ia tau fa fonga mai la ia fai mai lola ia le kala ale koe inga fo ile ia enta teo ila ia ole tainu ole kidisi masi mal tau saka fo ia au lia loa le aso lua februari ai o manga nga fia atu ia ona fai mai ia mako kusku o kase umi io vai o to e to aono i la tau o lo molia e le fai ngofie la i le fionga i
i le whaamasino o na whai vave se i unga se uko ke whaapenga. Whaatai ai nu. Tatalo. Pero tu nanga nei nei. Ia i whawhai ngō fia whene whawhong angal mamaro le tunu. O nei la na umai lo whamsinonga lea. Maria la. Longa winga. I le tui sisi mea toi whaia. Na le whaatali o tātou i le unga o whamsinonga. Tu langa le wei nei po le asan nafi sa nota ia le ia enu le asan nafi. Ia le asama ia fwoi lunga mamanino le lei. Ia frasanga foi le tamaita ilo ia leo leo. Maria la. Tamaita ilo ia lea la tumbo leo leo. Ia le o le nafo e le no le. Ia lena faila frasanga ma le era frasanga. Ia olona na ta tonunga nyu. Ai le fapio le unga na famstonga. I lona ta tonunga ia walava ma leo leo. Te tonu ai ia te lo morianga ia. Ia e le lona to le formena paumele lo mai lona ta tonunga o fafonga foi famsino. Ana nei la, ina umai whina watu le tū lea, vāanga lea le mōria nei. Ia, te tiri whai atu se tala. E tātou te whanongo longo lea la so lua o Februari tausanga fōu. E lau e le unga. Ia, tātou whikanga la te minei a November, December, Young Valley. Lua masina lunga to e valu vai aso, pe to e iwa whai vai aso. Ia tātou umai vole le mta upu o levan pātari o tau. Ia tala fia ni nā. Ia, ma le tala whanau noa. O le tala fia, le aso nai la wele unga. O le tala whanau noa, ia ona moka moku a kākor Christmas. Ka whengtā le tau tā tui fuanga le nei. Ia tū langa nai nu, whaftai tere lava mo le nā whai news fia. Le man tātou whātali, ia tātou tatalo ma moi tu e lua i nu. Le whapito manu i atas. Tatalo whai ma lai tū ma lato mau. Ia te talo foi ma tātou whi tū ma tātou mau. Na tūre nung mo le tua peo na tātou iai. Sātou te talo, mātou te talo. Lare unga mai la solua Februari, ia tōre tai. Te tali tonu o lo awhia ai tō tele o tangata maururunga le tātou mālo. A awhia foi tupu mai e. E le se me whai ngōwhie, a me se veo tai tai o tangata lātou te taita ia. Le whina ngalo le tua tonu e kālesia. Ia. Levan whātari tātou le nei mta upu. Levan whātari levan whin tātou whina wina nei mta upu. Ia, alo mai. Awane e se whanau noa povi ai nu. Le to e ni povi la sonua Februari. La sonua Februari. Le whawhoi le povi le mea e le povi. Ko e avel povi tau le le. Ia, avel povi. La whai mele mosindolo. To e avel povi. Le to mana mia tātou e tātou fia. E ia whi au me umai nu. E ia mo whi au no whapenantu mai. A pio tala nai ai, il vanga mo mua nai nu, ia pio tali atu na sosoa ni po ipo le avea im na e whetara ima sau noe lunga tātu pukalame. Malo, ia, o le aso atai au. Ia o le aso lea o le alawi nai fo i le whai unga o le wha masidonga a le sa avea mawhai pule fo i oi i le fionga fo i ale ana sunga o le sa avea mawhai pule ia. Sa whata lua. Sa whata lua. Ia o tae ao la lewa maua mai ai le tala. Ia o leo le a la waile i unga o le nā fo i wha masinonga mtautia fo. Boe. Ia umala le wha masinonga le aso tae ao. Ia nā fio mai loa leo le a fionga le li whai pule. Ia le ala le pule le hero le tātou pokalame. Ia o ia i sawe wha matala atu. Whai unga o le tātou wafo. Wha masinonga na. Ia maawati fo isa na wha malo le atu no o tapuai. O na wha masinonga le watu a umatu nei le asole nei. Ia o le wha masinonga nai. Lewa lewa o na wha atali ia le tātou whaipule. Ia ona o le wha mamai na lava o lo na swafa. I nei tua inga o tua i se ai telefon. Malo, o te asi le wha masinonga wa lewan wha atali whi tātou le whai unga. Ia laso te ao le alau wai le whai unga, le whamsinonga lea, le waha, le fionga ia lea nā. Ia ma le sunga fwoi a whimono po tei. Pe una lausi le fiai. Ia o le sunga fwoi a whimono po tei ai nu. Ia o sio na tua a fwoi wa lewa ne tono o palimene. O tangata fwoi wa ilonga i tono o palimene ai nu. Maaliela. Ia pe ta ia, tele fwoi te mi o whinau lea nā, lewa fwoi nei tono ne tamari. Ia, ai palimene te loa le tulanga lea. E le ngata e tau ainga umai ia le anaama pa le fionga ia te, po le fionga ia fimono. Ia te awa ia.
tasi nei whamasidonga e se tāua. Io, e tāua mo i ainga matunanga whapena. Ia e whia au tāua le mo le Ia, ngai o le luma. whaia lava o le mea sa o le fōle me vinale sili ia ngā e tau. mo whio i uma lava o le whianga lea nā, ia ma le sunga po le whianga po le ngaftasi a whimono, te i a whimono, ia tātou sa. Tātou uma lava o le ainga tasi. La lava le unga e mai le whamisnonga, ia tātou maalie. Paul mea iai le sunga ia lea nā, ia lo tele. Taluai o le tasi whinei a toa manu manu o le HPP. Maalie la. Ia tonu e le whinau ia le mea tonu. O le ale mea tonu, o le whai o le mea sa. O le whai o le whinangalo o le atua. Ia, tātou tū le aso tai au. E le whionga fōi le fōi o lo a whinei masui o le mālo te minei le whionga a whimono. O te i fōi pēna lau si le whiai. Sa whata mua mua la. Sa whata mua mua, wha maruru atu, sa whata mua mua. Ia, te tari tonu. Whaftai ia lamu. Tātou no sa. Ia tā aloa tamo le auso. Ia, whapena lava i tau ainga. Ai sili a tiau. Le are unga mai whamsinonga. Ia tātou fia. Ia tātou loto tele. Ia, pia tali atu nā inu ui. Le whini whamsinonga. Lena whina tāte ne meo ainga inu. Ka lo whai. Ere ai. Le whai sa whatino e sa mau tu langa lea. Ia le watōn matu porpala inu o le. Le whianga i whina le sunga i a porfitalainga i a vaelua. O le maupu tasi o le ame tonu. O le tamal malo. Fitalainga i a vaelua. Centenary. Sa mau. Nā lola. Ia watōn matu palapala. Ia wafo i o tau tamā matina se whamalo. Ma se whawhitai. Tu uluma o le atua. Tātou te whawhitai e nei foi tamari. Tu lai mai. Me ofa le loto ai nu ia. Whina lea sa mau. Po le fitalainga fo i a vaelua. Tamal malo. Ai i e whetau i redi upu lea hui lava na usa vali i le vanu o le ato le oti. Te le whewhe lava. Wa oe tati whaatasi mahu. Wa lewa na, maua lewa noa e man malo ai. A whai mailan tanto nua. Nanga lewa wa aru ne tamal malo isa wai. Aru ngi pau. Nei se pe o iai. Le si me O le iai. me siri mal tāua. Ia tō whaafonga mai fo i tala fia. Ia ua vi iai le atua. Ia ono le whinau lava o le whionga fo i lele i whaipole. Ia wa e lua centenary Samoa. Ia mō le whinawina o le ame o tonu. Ia lea lau tato sila iai. Ia tōna na tu palpala. O le mapu tasi o le ame tonu. Lea lau tō sila iai Samoa. Ia o le ngata i lea. Ia o lea fo e uwha maonia mai ai i le whaongaina lea o se lene al mamanu le atinu o e hala il plokete o le miliona. Ia e tawana wai pe whaato sina mai hai. Ia le whainga pālota wa umatu nei. Ia ui fo i lea. Ia e whamaru o tu fo i le whionga ia mangeri. Iai lava ia o onga o mea uma lava. Le lei lava. Mea uma. O ngā lava mea uma. O a onga fo i mea uma. Awa le ita ses. Ia e tari tonu o mene ia o ngā mole lumanai. Pawal me whano noa ai. O le le intupe le atunu a le. Nā lia la. A le tau mai ai. O whao ngā se se tupe le atunu. A le o whamau ni ngā nunga le whamasinonga. Ia whaftai fo i whamasino. Ia mea moni ma whamaoni. Ia wa uma fo i atu lea fia e uina. O te tari tonu e maule wanoa vai a dua. Pe a te uto e suma, tu ina la so. Ia le weekend wa rei nei. Mo le tala nau te manao. Ia o mai pēr le whionga. I po le maupu tasi o le me tonu. Le tamal malo e vai lua, centenary ti mani, sa mau pēr no si le fiai. E o mai lunga poka lame, e se i mo moli e tu iai te whaftai ta mamatina, a se tu watu i ona pāpā. Ia o pāpā nā ta malo ala wan mai e temine. Māria la. Ia po whea me te vai e a vai lua, ia le whionga le maupu tasi o le ame tonu. Whaftai ni malo vai lua, malo. Ia, o tatu whamsinunga nā, lea so tai au, lea nā, ia mo le whionga whaimono. Ia, tatu wainga, tatu nsai. Tā lava le mea mai e whamsinunga, ia, whai lua tusa lava, lea lofa le atua ia tatu umalava. Ia, e sisi, whasusolo mai tāpo inu uma whalava. E fia momoli fo ia le whaftai tele lava i le whawhionga le whatua ia Sharon. Tua le whionga i le li whaipule, ia le le pule. Ia ua tama ai le whaalo alongia o le whionga i whatua. E awasaina.
ia vi ai le atua ia ona o le anga lei mai fo nei aso ia on mea nga ma kuai mai ai ia o le na ave ma o fretua e fa se ma ko se mato fo ile ata mafutanga afiafi ia mato tala no ai lava ia le ala fatu a o mai ai fo nei aso ai nei afiafi o fa te atal fo ia ta o pe ai fai se ta te porkala me langa lai fa tali le mamado le atunu o le sa fola le mamado le atunu e fa tato porkala me nafi mai foi ma le fionga foi le li fai pole ia va lua ia ai ona wa pele pawa wale ma fai ai na fa taunu ia e tau lava ona fa taunu ia le la kwa mai ki lol tato video ia ai momoli atu loa ia tato live dia so e malo fo e momoli fo fa malo ia liva se yuli le ma futa mai tai lava fa fetai lava liva il tele o lo mai liva e o autos to singa ia e fa feita wai fo i ma sanga mauti no ai fo i tele o fa le tonu o lo tu e ia le malo ia i Australia e le malo ia i Australia sa malanga mai la e tawhao mai i nei le atu motu, lata mai nei a tātou. Ai te i le o whaitau ia le loia le a maua. I le tele o le whaale tonu. I mō meo tala a watu mō meo o atu motu taitasi. Ma whaitau ai le tele o le whaale tonu le a watu ta whaanoa noa ia. Whaanoa noa i lava la taloto kakele manghao e au mai se tala fa pe kele fa le kongu kele mea le fitau i mo Samoa nei nga ka e pele a ia ta ia Samoa o fea o au ki nganga fo i levanga karu ai ka ke panga o lava ka ke fo i mai lava i nge Samoa ka ke ka fao mai ai asi mai ai pe fiu aka mai ki fa pe kongi lo pase se ke anu fea ma fea fa kule ai ke fia haru ai Samoa te ta fao ai le ya Samoa i so wa watu na o fana wai e ya nga ai aka fa longo la i le tala noa mai ale malo ia ona fa noa i lava le o le loto i le mana o e tala noa fo i le va ai ma walalo ya Samoa manga o lunga vai ma walunga pe o le mea sai ai tata watu no a i lalo va ingal HRPP se atu no pita seli na mata mo fie i atu mo tu uma to le fo e mo moli atu ai la alfa aftai a liva se yuli tele fo i ana tu singa le ngata fo i le au mai fo i le ngangana peritania ia e faita wai fo i le tele o tangata ese e si la fiai me o lo tupu le atupu tau tupu isi o tatou malo fa pelepele o Samoa to le fo ia o le sunga ia Dr. Liva ma wala i vao pepe ia wala usila fia fo le neita mali e lai titi e nu mali e la e lai titi le nei fo mai e o leva ventau tu e tonu o Samoa ia sa ia fo ia tu langa na siti atu ai Amerika Samoa ia le ngata na ratu whainga renga Amerika Samoa ia o ia lau whaurulu i se tasi o vaenga o tanga renga o i tatou atu nu pele o Amerika Samoa o te loa se temi mo mana matana noa e o mai lunga tātou pokalame. A pia o mea lana vatu se wamatalanga. Tasi nei o fōmai. E whina le malamalama na whaamamla mai teilo mata o pui e whina waitanga te lunga o penga tawai lang. Wa whai atu voi tele lunga o penga tawai lang le whamela whiunga professor. Dr. Fualo. Eo. Rika whao le sa o mai ana manatu po me whemena tae mai ai. Ia an mele whai whamatanga. E le mele whai a kua liu fōrina. Ona lea. O le iso na malamalama son talafo wamatalanga i dunga. Ia le fionga la fo mai ia Dr. Liva. Ia se tasi fo i wo umana matana noa. E lana manua e o mai lunga tatu pokalame nu. Ona se tasi fo i tangata te lero na sao. Fa mala maina o mele o tutupu. Ia wa fa fa anga le Maota Samoa vi ingo le tu tasi le mea nu. O le Maota Samoa vi ingo le tua lunga satellite. E alu lunga ma walunga lava. Ia na fa longo male o tangata. Tu singa Dr. Liva tole foa fa pe foi ia pizza mebea ia me se foi entrali fa malo la vai ate o totus i oi pe o to le fai vol tus
A o mātou le whai wa o talanoa. A mese pena I po kalame le whiunga ia salaha. Ia whapena foi le tangata mai. Ia pe foi le sunga ia tiu manamatua. Po le whiunga whanau li ia mautia. Ia o lātou ia. O lātou whina I lungo le ea. Maria la. Ia mese futu singa pena I takutaliva ma lātou umane ia foi ia. Ia piwiva. Ia whapena foi le whiunga le lilo ia pita mea. Lātou ia. O lo ngā rurue, le aunga la vaitasi, ia malama le tudu. O le mana ia o le mea, pa me tanga tau whaleanga inu. E le se tau whaleanga, pa le wha malama. O lātou wā nā langona, o lātou wā fo nā manatu. A o tātou ia, o le wha malama. Ia, whaftai lau a whianga le rifo mai. Ia le whangia le tua lo ngā venga o tō whia I oe. Ia le toi se si toi palaina oe, lau pula oe wa oe le ripure. Ama se pati no ripa. Ia tautua nā umana tautua Amerika Samoa. Ia toi whia mele tautua sia tautua tunu pēde nei I Samoa nei. Ia pēde talatu nā inu whaso meo pokalame. Ia, e sao le finangalo le o tu ia lamu. Ia, e le ai. O le tala mo I lava le tala. O tala mo I lava le tala I le tala noa mai al matou loia. Ia, ua te le lo whanoa noa. Te le lo whanoa noa I tatou atu no. Au te le ke le mangaoe. Ke mangaoe. Si I pia I lunga I tatou atu no. O tā moa se atu no. Ia, o se la nai nu. Ia, e whai. Ia, ole a mela si e nunga le tunua le tunga tātou whaka. Tu pēlo lo ia ai nua. Tu pēlo lo ia po wheo ia. Ai ia whamatalang mea sao. Watanga tāso whaka. Wala e musu le tau. Ko ia le tau tāso I fuanga. O isi mea fo I e whaale o tani tonu ina ai tato atu nua. O te le mana o ai la, o te mana o lava uia o Samoa. E mana o te matua o te enan natuna. Ala e while leila lolo ia. Le vai mere sa pai tato. Ia peo tasi na vanga I nu. E mo I whai e whaatata la whonga whina le. Ia le whiau tāua. Oni te tato mama e whamatala me sa. Ma o mea nei. E matalia ia o tūlanga le nei. Ia te roa inu. Le si men whaina whai. Nanga talu ana tupu man mele newspaper le observa. Ia wai loa mai langi atua le tupu. Ana le tau fia lava newspaper le observa. E le loa la langi mele tupu. Ia wai loa ne la langi mele inu. Whamaru rua tu lava tau vasenga. Ia wai ne ise me nā tia. Ke loa e tolefo. O I la wo manatua I a le si auso. O le si la auso. O le ingoa le si tama o Samoa. O le ingoa la o le si tama o Talofa. Ia walu nge la Samoa le kalesia le patipati. Walokua I ngā Samoa. Ia whapea le aipea Samoa ia e o e whaisuenga. E o fo e whaisuenga pe a whai e te fia avea o e ma hao o le kalesia. Aluloa ma Samoa e whaisuenga. La whapea ia Samoa ia. Ai e aluatu na whapea mai loa. Foi le whaingoku. Siri matali, foi le. Awa ke ia Samoa I le tusi I le kufa mai o pepa suenga. To tele la lato. Kufa mai o pepa suenga. Ia. O suenga la. E lua se fulu fesili o suenga. Ia. Whai loa le amata loa le suenga e tusi lo suafa. Tangoloa la ia le o Samoa tusi lo ngai noa Samoa. Samoa le ngor kap. A makaulia la o Samoa e iei fo ila malona uso I ngoi a Talofa. Ia whaikau le pepa Samoa. Hikiro Samoa ia wa umalea maadu. E se atu wa whaifoa wa koea o Samoa la e sa whai ele umalava la na pepa o le ae whaitau. Loa la mea na tupu. Nga kango kua o Samoa di pengi. Kusi e lalo fasili moa mua o le kali Talofa Samoa. Sauri fasili longa lua o le kali Talofa Samoa. Sauri fasili longa kolu o le kali Talofa Samoa. Se ia o lava ele fasili luas folu. Pauanga le kali Talofa Samoa. Telanu, ava pia
Ava pela ole te tungi te whātalo wha Samoa. Na tu se la roa tō wha Samoa. Ia pio enu nanga lita tu nunga i teimi o whina leo o whainga o tongi o whina leo a onga ma tu nanga papena. Ia tongi nal pe whātalo wha Samoa. Ia tu se la roa tō wha Samoa. Pei tasina vaenga tāua le. I le longo koe ali ina le tātou mawhtanga. Ia, lewa tātou loa, whamsinonga vai lua manuia, whamsinonga vai lua. La so tai au, whamsinonga le anā. Marasunga ia te, i le so tai au. Ia tātou talo lare unga mai. Ia tātou malia ainga ngalua. Ia tātou fia, me se whani tu malo. Ia, enu. E isi o li poti nei aso. O te tari tono pauna. I ena o talari fi whamatanga. Ia se isau nola o whionga tapa. Mutauni ana lis whamsinonga le, whatatari e whitatou. Le whamsinonga le sui panemia. Ia a me se foi le whionga ia tui nomba. Poni talenga foi ia tui nomba. O le whaangota i tai alua. Penta ua whina le i upo le tumalo. O whamsinonga le ainu. Tasi nei whamsinonga lo whaatari le tunu. Nanga lo a fia ai. Te tātou sui panemia. O le mea o te mawhawhau whamsinonga le ainu. Te le se whi au tāu alo momori mai ai. Ia, la so tolu la o le masina fau. Ia, o le a whatanu o ne whamsinonga. O tai au, o le alau ele ungan whamsinonga le ale anā. Ia, ma le whionga fo i le o lo sui mista i te mine. O le whamasinonga le a Samoa i lau whaafonga mai wailanga i toa tele lava ia. E lātou o e o lo tu fesili pia. Whamasinonga lea i le wā o la ua ia sa tau waha mai i whale halili. Ia le fionga la i le sui palemia ia ono semo. Ia e mai se foi ia tui loma. O i le whae o tui loma. Apula metu. Ia o ia lea sa ta mo e atu i lalo le fua le HRPP. Ia o le whamasinonga la na lea na la ua la lea. Ia ua mai tau nei la e tui loma le tele o le tofangatu pea le fionga i le sui palemia ia ono semo. Lea la na tangi ai ia ave ai lea le whamasinonga e tui loma. Ia ona o le tofangatu pelea lea sa mai tau wina. Ia o le mea la watopo. O lea wato e whaalelei le vā lea o tui loma ia whapena fo'i ia. O te loainu, whamarurua tua tō senga. Nango le mata apu le lunga le whamsinonga. E le i laua le unga. Am whaina whapupu whapea. Wato e ave tua le whina le lato wa. To ave tua le whamsinonga. Ona e ia tu langa pina tau sau noa mai ai. Wat whainga tala ia un whamtala li iri mata apu lea. Onga le laua le unga. Aula le mea whina le aidu e au na sila fia le tunu. Le whainga o le awala ua whamusali e whamsinonga lea. Ona o le taritonunga le whamsinonga. Fia i loa po le ame ua ave tua. Ia mea tonua lana le mphatatari tātou. Ia, le wa umana whaatino i le whamsinonga lea vaelua. Ia, o le na tam whaifua ia whina le ia mangele ave tua. Ia sa le loto ai ia whina le vaelua. Sa mana o vaelua sa ili le ame ton. Ia no mai le ame ton. Le wato o le matapu palpala vaelua. O le maputasi o le ame ton. I le whamsinonga lea. E tau whapena foi. O lea wa ave tua. E fie loa fui whamsinonga. O le anu mafuanga. O ida, a su e tue lesi mafuanga le lea inu. O se mafuanga e ona soli tu la fono. Ia, maulunga tu la fono. Tu la fono. E ala whina o tani e tue whapena inu whamaru towa senga. Nanga laude unga la stolu. Una laude unga. Ia uma le stolu o le masina fo. O le stolu e whai e whamasinonga le vale ato le fua. Ia, ta laude le unga e tuatu. A le stolu. Ia malama lau whafonga. Anga whaida wasina inkalesio le atu lui metu. Malia lapa. Lea la le ngata le whamsinonga le daso tau la laude unga. Ia, le fui whate dali le atu nuu, le fui whamsinonga. A ia fui lisi whamsinonga le tau mai le i whareasi, o sui whareasi. Le fui e le alo le whionga mabea. Le fui i whamsinonga na ia, e te nai pau lesi whamsinonga inu. O le fui whamsinonga le whate dali fo ia le atu nuu.
i le launga o le unga. Le ftua lau ia Februari. I le solua Februari. Le whauwhaunga la lea tala noi. Te loa inu. O le whamsinonga na, o whamsinonga. Wa alau mai nei le unga whamsinonga na. Tasi le whamsinonga wa le whea le whani le tunu mastemi umi. Ono le awala lea. O le whauwhaunga le na whai. Ia le osom talanga le whatatali le unga whamsinonga. A penga nai talana. Pa nofo file muai. Langa e re ma vai lava inu. E asal whaiva le asal masala. So le tel o mawhamatalanga inu. Te lava sai solo runga. Ia le lei lava. Wha malama le lei. I le tātou lava mawhtanga o ta māma tina mātua. Ia toa mai peritai. Whai ato le tātou pokalame. E wha malama mai mea umanei. E whana saunoa le whionga le teitei siri. I le aso sā malama whanam tā upu le ata te whanonglungo tu nei. Ia le tupelea na whape foi le whionga le ni pare mia i finale na malanga ina tonu longa ainga. Ia le foi la ele maua le whionga le teitei siri. O whainga wha vai o tātia inu. Ia e le toi o isa matalanga iai. Aia malama lava mata upu ma whanu lava inu. Tai lava. O le si tātou whamasronga lea i alo atu fo iai. Ia o tō sila fia fo ia si tina talavou. Tina posta mai tai talavou fo i lea na sai mai lea na ta ape i lungo pe ngata whailangi lo nā tau lai sai. Ia ai whaao iai ia ai. Whai iai ia le sawanga. So li ngā tūla whono sawanga ma tūlanga whapena i le ainga. Ia e me se fo i lo matua. Ia malana se laulu lewa. Wa fo i le o ki ai le uro stina talavou na. Ia nā fo i la whamasinonga sa whaia fo i la songa fua. Ia o lea lawa to e tolo poa to fo i tua nā whamasinonga. Ia se i tāpena ia lo ia alvaenga le wa molia nei. Tina malana se laulu ia e mas fo i ai la tau na whaatau no uina lea. Sawanga fo i nai i lea fo i tamaitai. Ia o lesi sawanga lea na lea fo ina tupu ia o se tamaititi a onga i malua fo ia ai fo i onia whaao fo ia ni sawanga ia po o wafasi fo ia nisi fo i na fo i tamaititi ia mata o il fale mai ia o lo o tau fo ai nauna whawhitauli ia ona manuanga ia ona o nei lava me o sawanga. O le ika lava to le foa tau ona matua ave sea ia mea whapea mo le tata watunu ia mare kele ai o whaalave lave tupu to le foa. Ia te lei, ia si tamtiti a onga lea. Ia e la ngona whai al whano noa. Maa lea la. Ia ai o mea lava en whai ona foa ia a whapea o tūlanga whapena ia nai mātua ia tau tua nānai whanau. Ave ele upu le tai au. Ia ave foi ele upu wa fite me tu o ile onga. Ia o mea wa tutupu ia ele mfaina o isa mtalanga inu. Lo wa ia foi tu la fono o ma fatatia. Ia pio se la puta inga lava ia ta to matua. Ia ave ele upu le tama ma le tenia onga le tai au. Ia le ngata le upu le aso atoa fa mua Yesu. Ia le upu foi pe uma le onga. Yo sau le pasi fai le tatalo. Sau dunga pasi mo ini mata tatalo. E sau po le asa vali mai. Ia ele oi faso songa. Tarofa tu langa o tawai atu nei. Ia ele dei. Ia o tato matua nai fautuanga e watu tato pokalame. Pero tasina vaenga tu langa lea pe yo le tina voi lea na whaanga ina sulaulu. Ia momana watu tali o tato pokalame. Ia tato taro mo sineti na masio na ainga. Wa fia o masio na whanau. Ia me se foi le. Ia e mo i lava e tau fia ese atu tu lama ape finangalo i tato uma lava. Ai vai tato. E lei asisi me sidi mpenta fitalai Yesu. Ia. A fai foi wase sedi nama sio na whanau. Ia lawe tu la fono e avi iai. Ia al tato feita iai matulanga whapena. Ia ona whaateleina i pia le vevesi. Ia matulanga whanau noa lava e oi foi la tau. Ia tato te loa. Ia avele tato tu ilumo le tua. Tato tausanga. Ia malusi si aunga whaapai pe na whaia ia. Tu langa finale lei. Ia e me se fosita nā masio na au ainga talo o whai. Ia o ai e la
Wai e la fai le whamtalanga, wai le asi i o le ai. A whai wa sasi, ia tātou sasi o malawa. O tupu nei mea maa inu, le lava te talo tātou. Iai. Masalo ana tātou whai ma tātou pito la. Ta talo mo lātou wa lātou. E reo lātou. O le whili ma ti aporo. Me nā lea, tātou, tātou taro sia na sia ainga. Ia, taulu, whai le unga le whamistonga. Ia, maua e lātou, fia ngā me tupu e au ina i fwoi mo le rumanai e nu. Tā lātou whina e se le walofa. E atone e se mea ti ngaha sa e le tina. O tupu nei whalamlavi. Ia me sili. Ia e leo mariu se si e nu. Me sili na. Ia o lea e whamanatu mai e tu ia lamu. Ia po Samoa, ia mai pangopango, ia na mawai. Aisa a. Ia e sa o lei lava tu ia lamu. O lea lava se i whanga pēr le tātou radar. Po o ai o le aveta awa le minsta ia na lea e tau mai ai i wa lea e whapea mai o le aveta awa le stasio minsta lea e ana ia aisa ia lea na maua mai pangopango ia o Samoa mai pangopango ia e whao mai ai tonu ia lea la watu i lima o leo ia namta upu ia ai taimi ia on tau fonga mai ai fo i lea ia po ai de minsta e ana la na aveta awa le Se o te mine ko sa peke le miskau matangata. O le a vina le mon mga foi. Le fa pe fa yat fam talanga no le. Se e ke ia wa miska. E vai mai lo wa ula fa pe, por ula to le fo ya. Ya fia mai no fia le miska. Ai no, wa miska matangata. Paulan mea, wale lopo ai le, ia ole fa le ngai fu mista Maota na fa mtala. Ia so ia, tato sa se vai po ai le. Ole me le mautinoa. O fa no le news ai no, mautinoa lava mo wale sa. Ai se upula po ai mo wai. Le mta po na le no. E ona wai li mo le na tu nga. Ia, nga to vasenga. So va le yo to vasenga. Ia. Ola foi que no me tangata e mista foi todo foi no foi le ai yo ta to na mata to ya lo vai manino foi na mata a pa me fi la fam talanga no ole ai fe vesi de tu no a tu pu me me fa pia sole o fe mena maiel pu Samoa pago oh sole ya no vinga in le fi vieja ia le motu a fina le ni ka sa ma ka to ia ke ole men ka ko so ia le wala ta mal kismasi ia ta to au ne to yo o mai ni ai sai na wala ole me na to te sila fia isa mo le fa foka mau mai le ba fo le isa isa mo ne le wo fa foka mai ia ele pa fa ilava na tineia ta lo sia ia se a wala ngā lulu e whaatasi ai ia le malo whapea fōi ma ia tasi o le mea. Ia leo ke wawa ai a kulava. Ia pei o lunga lava le sa ua whale tono to le fōa. O te re no ai no. Na tātou whina mai nā mai le baale na sau. Eo o ma le teimine. Ia watua ma pale loa lava le tunu po whia whare nā ba. Le ala wa o ma sau le ba. Ala wa sau pu Samoa. Ia longa winga o la lisi pusa le raso. Ya, longo vinga pano noa enu wa telefasili len tati. Melania, tato ia tala sangato Francis le na fai. Le lava tato talo le to mai ele tato mutu pala fai sa tato itu ai na longo vinga. O le lava kalo entra di ima vai o le alofa alef. Ya, kon. Anga le ka kalo ko lua le wale ba kani ngai mea uma. Lunga kasin vai mua kasin aisa. Ya, me se lava ya Veronica SMU, fa pe fo ya Willie Smith. Ya fa malo lava ya te o to fa tai lava ya au tanga vai ya upa, le fo ya mafuta mai. Tai tele lava au tanga vai ya I lo lango malo si mai fo I le o to po fo se lino le tu langa fo yo ya fa tai le misi lava lo lango mai ya le Atua. Ia whamanuia te le atua I lau tō wha au tanga vai upa, mea manuia fo ia whainga malolonga nei po ia,
Le aso atai au le mafuta mai tato superhero. Tantono le atele ni stala tato te eva i le aso atai au. Ia mo tato na ia tato whamasinonga ia tato e nei. Ia le fo ie whatalia fo ie whamasinonga fo i le vao le HRPP ia ma kulanga whapena ia ai e leila le afio mai o le tato superhero le aso atai au. O tele sao te lenga. Ia tele ai fo i se malama anga le malo le tato watunu uisi su ia toi ma isi whamasinonga ia toi. Ia a to ai fo i msana whaafitai atu fo i le to tapua inga tatalo. Ia ta manatua ai fo i nei whaafita uri tele lava. O le ana tua ia ai le fionga le li whaipule i le superhero tato pokalame. Tu sai mal whaalave wa le o toi pose lilo ia te o tau. Ia ui lea. Tala lava tu spa ia i le se mea lilo i le whaalia. Leva lava ona faali nei mea uma ia a lea la tātou whaatalitali whamasinonga au mai ai ia se tali fo i o le whai ungo nei whauwhaunga sa whaia nei telefon. Ai wale pese vina le whaadua le whakasa. Ua tau nuu, ua whita lai mai ai. Mai le teimi na tātou whinau mai e whauwhaunga le nei ai nuu. Whaperonga usunga. Ua tau nuu, ua whaina nei mo. Ole nga. Lei o sifu fonga alo. Anu, e le sifu fonga alo. Ua tau no le sifu fonga alo. Ia langa dau e oso me le tari. Woi. Le ia se me le se unga. E ui lava ni tatou whaatari umi. Ia le lava o tatou ia le unga me uma. Ia, o tai a whaila saulo i runga walawa tipi mai lo ia. E le aia masingo o kaupopo, le hai ngaka kipi, whaikalia o. Ia le tūlanga pina le nunga. E mamamua le loto malanganga pe au mawhawhau pe a o tatou tanunganga i le whauwhaunga. Tene doa po le alisi me tari e whawhtai le atua le alau le unga. A le lewa na oi le tunu whatalinga o le nei mita upu. Ia laso na nei, le na whamae ai le sanuanga le sunga le lido ia, ia lo tū mō lātou. Ia le wa malanga na ia i peo lo malanga i New Zealand. Ia o tātia mai le aso. Ia o le aso lua o Februari tau sanga fau. E ui lava la na tātou lua i le aere ase umi. Ua na tolo. E la wa o mali te mine. Wale sisi toi pisa. Na tato vai wale vanga loka i sunga ya Samuel, le sisi toi pisa. Ya aso ya, malea. Ya, tato fatalitat. O le varu vai aso le simia tuninga ta. E le imia fe atu markisi masi umanga venga le matanga yang wali. Ya lau no le unga le ya te tali tonu. Ya ise mea le leio la whanau mai a Samoa. O no nei whauwhaunga. Ya te le whai asetal. Na le moe ine o matamuru lula o ulu. Le ofu. Ia whawhitai le atua. Le wa tātia le aso i malai. Ia tari atu nei nufa warsa nuanga. Ia, o te tatitono Samoa, tato pokalame na mo nei po. Te ale se fulu ia mātou nei. Ia ona ua whailawa si tuai mai e whai tato pokalame. Ia ai na fo ilea e whaamalulua tuai. Ia ona ua tali ngā o tau. Ia e mei se fo ile tato waso ana fi ia lea u whaamalulua tuai. E moli atuai whaamalo, whaafitai lava i tau finangalo whaalia. Whaamalo fo ile fionga ia sula. Ia lea fo iwa. Daisy M tonga toki whaafitai lava le mafuta mai lungo tato pokalame. Ia ono o manuia lava maa ua ile alofa o le atua. E le tōla fua ina lava ia maua i le anga le lei o le mamadu o le atunu ui nei. Ia pe fo i le tau whaafonga mai nei a fiafi. Ia o le fo i sa mātou whaitau mawhtanga whaatasi ma le a fionga i le li whaipule malon whaltua. Ia o la mafua anga nā nei a fiafi. Ia o watuai ai tātou. Ia le ala le pule mai fo i Sharon whaaftai tele, whaaftai le anga le mai. E se lava fo i le a fionga i le sao. Sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau e mai se o tausi au lelei ma le ami o lelei ia manaia ma le ai ngā lii whamanuia te lele atua i pisinisi
Ia, mais fo ile anga lei mai o nisi o toa tele ma le leftu. A fionga fo i tai sili, ia, mais fo ile le fionga le profesa ne po kalame, ia, Dr. Afualo luanga laufa mo e tauloa, manu wut salele tu i tolo waa fa tai. Ia, e meise le anga lei mai o tupu mai e o Samoa mai atu no i fafo, New Zealand, Australia, ma Amerika, ia fa tai tele lava ia te o tau. Ia e meise fo'i o Seleni o tupe mamala. Ia a o le tau talo e le au noa mantua mai ai ma ua. Ia a o whaatalia pea le ia i nei Samoa nei. O le vai aso fou. Ia vai aso na e tonu le wha masinonga tau suafa o Arlingo mea Learning Title. O whanua masuafa. Whianga ia ile fionga te pau whaasina ia tole fōn vai as fō. Ia, mana tua e fo i lau talo. Soani mai e fo i mai le poto ma le loto matala. Ia, e whai ngata fo i tangata ia malona whaasino manga. A whai e te alofa o i lau whaasino manga. Whapena fo i na whinau le fionga i le tapa au whaasina ia tole a fōa. E muri tai fo i lona ia whaasino manga. Ia, sa tautua i fo i ma muri tai fo i siona ia tua a ia ua whai i langi le fo launga ia whapena umalava tātou. Tonu lawa i leise si e na te whaangalolo na whaasinamanga na soifua maola mai ai. Pau la wala le nā o le whamasinonga i le mawhaina na le aso uma ta te alwa tua i tai ta te ai le tumu o le whamasinonga le o whanua masuafa ia o le mea sili maltaua ia olo i ai ia le whamasinonga e tua i ai. Ia a whaifo ia watu e le whaamaliaina lo fina ngalo tele awala e mese tatalo i le ali e le au noa whaasino mai awala i te a ngā ia awala lo lava whaasino manga sa au mai e le atua o le atua na tutofi o i lo lava lea whaasino manga. Ia o le whaamtalanga nā mo le pese si mea to le foa au le whaimi. Ngalul whaftai atu le whiunga sao ia taman pepe. Tunga tuki, ta whia maari. Whaftai lau whiunga le sao. Whaftai tele i longa lei. Ia rotalia po se manaonga peo na watu le aso nafi. Ia ua fia lava ia. Ia ua whaapae fo le pokalame. E tu sa whaima tūlanga. Whaftai u whapapalala o whiunga le sao. Whaftai mo leanga lei me leanga lofa ina watu fo isi na whamtalanga le tātou pokalame. Ia mo nisi fo i o mo mia se fsosoani. Ia talanai nu. Whaftai tele lava. Matu vasenga. Ia. Tai au li statu pokalame mana ia la so tai au. Me la sau ele superhero tatu pokalame te lenga ia la pule. Ia mo dia tu tala atoa famstonga. Ia matato i loa famstonga la laulu na yunga la so tai au. Le valea o le sunga ia le na. Ia mo le fionga ia fimono te i pe na lausi da fia ia. Na o watu tala ia inga to altai. Pastai nu. Ia o tatu pokalame na mo nei po. Ia. Mo li lava le whaamalo ma le whaaftai, ma to autostosi lungo api o fōlinga, whaaftai le ewa mai. Tai fo i le mafuta mai nei whiawhi tātou te ewa whaatasi, ia ma tātou tatanoa, whaafonga mai i me o tupu le a tupu tau tupu i Samoa nei. Ia i le manatu mawalunga, ia o lo o tusa tātou uma i le alofa ma le anga lei o le atua, paha anga le Maota Samoa vi ingo le atua HRPP. Ia o le aso wharaile nei, ia whai e fo le social i le Maota i Petesa, ia whai e te alala i Samoa nei, ia wala au mai tato pokalame whaatau sau ticket e sfulu lima tā la pe a whaatau, a whaatau whaitoa luas fulu tā la, ia a whai fo e te au ngofi e te susu atu i Petesa nei taimi, a mata atu nei tai au, maunta latu se ia o le aso wharaile, ia susu iai o lo iai lava le ofisa i nai Petesa, whaatau ai sau pepa unu whale, ia mo le tātou social na, ia ai whaamalo, whaaftai a te o taun, maafuta mai, whaapea fo i lungo le YouTube, ia e meise tapua inga mamanu i Maota malawa, le whaasausau ngā Samoa nei po, ina i tamama tina mātutua tupu mai o Samoa, e meise au nā le atua mawhalitua, a whai fo i o le a tāpena i tō whanga le po. Whaftai fwoi nei ri marul maro. Whai matamata mani tu la. A whai fo i a tapena ia tō whanga nei po.
Tarsia ia ile alofa o le atua e maua se malolonga le lei nei po. Sa le moi vavale sesi. E sa fo i moi whea ia maua le lei malolonga le lei mai le ali i tātou te ala wha ia i le tae au fau o mua. Ia au wha pēnā na maua le soifua ma le ola e mai a te ia. Ai fo i se upu a le tau tamali i Samoa i lau whaafonga anga nei po. Fale ia le fale o le atua lo finangalo i mangalo i le au omnanga le Maota Samoa Viiga o le atua. Ai whaasoifua ia Samoa. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa le heita pipi Natalio puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila e pawa malie malo wa malie o afa afetai no so ifua tautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toi utaya upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua e tawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua fetai imini sita umale maota ele taufa ailo aina awa engangana ongaluenga teleatina ese ua manuiai Samoa watumapu e aita ua imotu uma ole Pasifika Suifai pule uma ole heita pipi malo tautua ele ngalolo tou saotau moselumana imanuia ele paufua senatau olo tou afu ile palapala esila maile atua ilo tou tautinga Tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese
sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia yo whaiva ia whaatamari ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia yo whaiva ia whaatamari ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le whaafetai i minisi tā uma o le maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga te mea tina e ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui whai pule uma o le hei tā pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua se matau lolo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima aua le melea a e Viiga i le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e seu sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia yo whaiva ia whaatamari ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia yo whaiva ia whaatamari ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua sui whai pule uma o le hei tā pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua se matau lolo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima aua le melea a e Viiga i le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e seu sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia yo whaiva
atua ole a upengana e te taua I ole taua le hei ta pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le loto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le hei ta pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le hei ta pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua